aux armes camarades. Il faut dresser les barricades, mettre fin à la tyrannie, à nos enfants de l'anarchie. Aux armes camarades, face aux violences, face aux brimades. Le drapeau noir s'est levé, le jour de gloire est arrivé. Greetings warriors, I bring you a skirmish from the ruins of Pumino, a once thriving military city abandoned by communist forces in 1989 and left to decay ever since. This building used to be a grain tank. Bartek, ty żyjesz? Ja żyję. A co oni sobie nie podlecieli? Nie tam. Minus. Dostał. Dostał. Ale o co chodzi? Jak? No bo chciałem taką serię, że one leciały i na filar na niego i tak po środku, tak. No dobra, dobra.
Nie, dobra, nie ma problemu żadnego. Nie ma problemu. Spoko. Nie żyjesz? Nie żyjesz? Nie zadybałem ci kulki. No kurwa, sam mówiłeś o zasadzie pistafa, a teraz na tej Dobra, W buta go trafię. Chodź. Chodź. Masz, no. To chodź. O kurwa, czekaj, dobra, mi tu jest dobrze. Wypierdolcie na lodzie. Mamy